Grüßt denk gut und habe die Ehre zur sechsten Folge von A Way Out. Heit wieder mit dem Olli. Grüß Gott miteinand. Es is jetzt zwar schon wieder e Zeitl her, wo mer's tatsächlich das letzte Mal gespielt haben, aber wir wissen noch, dass wir das letzte Mal irgendwie vom Gefängnis ausgebrochen haben. Ja, und dann haben wir in einem Bach Fisch gefangen und die gegessen. Genau. Ja. Jetzt das nächste Kapitel ist die Farm. Schauen wir mal, was passiert. Ja. So, wo müssen wir denn überhaupt hin? Ja, spazieren gehen. Ah, sieh, da ist eine Farm. Ja, eine Farm. Jetzt sind wir da oben, glaube ich. Vincent, see that house? Let's check it out. Zugenagelt. Jetzt nochmal schauen. Auflösung. Texturqualität. Ultra. Ist auf Maximum. Warum schaut das Gspiel dann aus wie Scheiße? Come on, help me with this. Kannst du das etwa nicht allein? Nein. Die kleine Blechplatten bringen nichts. Give me a hand. Haben wir schon drin. Das hängt bei mir. The police are still on high alert after the spectacular prison escape two nights ago. The fugitives are still at large and considered highly dangerous. Ha, die Mutter sitzt mir im Quadro. Ja. Every law-abiding citizen within a 50-mile radius of the prison. Don't you worry, honey. Those two fools come around here, they'll get a taste of old Betsy. Betsy. Hey, I say we take them out. Are you crazy? It's an old couple. We can't do that. I don't mean it like that, man. I mean, we tied them up or something. We really need to change clothes. We can't walk around like this. I don't like it. It's better to get them out of the house. What you have in mind? See that barn over there? Yeah? We release the horses. Release the horses? How's that gonna help? Trust me. They'll be forced to go get them back. Trau da nicht drüber. Wie immer. Ja, also das ist jetzt, Lass mal Pferdl frei, da die sagen. Geh, die knallen wir weg. Ist wirklich wegknallen. Ja, wie können wir es lang? Also normalerweise, ich darf's eigentlich schon gern sehen. Muss ich schon sagen. Wenn wir's weghauen. Ja, dann hauen wir's weg. Ja, dann müssen wir's weghauen. Ja, hauen wir weg. Okay, then. Ist zwar böse, Front door should be on the other side. Yeah, let's go. Come on. Ich glaub, das wird jetzt dann uns noch teuer zu gelten kommen. Das glaub ich auch, dass uns dann da irgendwas erwischen oder so. Oder da wir's nicht einmal schaffen. Bei mir hängt's. Ich hab Standbild. Mitspieler reagiert nicht. Verbindung wird in Kürze getrennt. We could use this to climb up. Jetzt geht's weiter. Gut, dass du oben da steigst, und bin in die Küche eingestiegen. What's that? Is someone upstairs? Oh no, I better call the police. Damn, I didn't expect him to have a phone. Leo needs to stop her. Alter. Halt. Help! Honey, he's got me! Let her go! Get your hands off her! Wo haben wir jetzt? Get your hands off her! Wie hast denn das jetzt verkacken können? Ich bin irgend, hab linke Maustaste gedruckt. Hey, der hat die umgebracht. Der hat die umgebracht. We could use this to climb up. Wie? Ja, du bist gestorben. Ich bin hinter ihm hingerannt, hab linke Maustaste gedruckt, okay. Dann war's halt ich. Ich glaub, das darf man ein bisschen timen jetzt. So, jetzt wieder raus, wirf das Teil zu Boden. So, zu Boden werfen. What's that? Geh gleichzeitig oben. Is someone upstairs? Wart, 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 wart. Call the police. Damn, I didn't expect them to have a phone. Leo needs to stop her. Schau rauf. Wart, ja. Uh, vergessen. Uh, Entschuldigung. Honey, he's got me! What the? Let her go! Get your hands off her! Jetzt schon wieder! Wenn ich hingeh und linke Maustaste drucken möcht, dann erwischt er mich. Okay. Ich weiß nicht, die haben schon wieder Standbeutel. Ja. Bist schon wieder du gewesen. Ich weiß. Wenn ich über die Treppe gehe, heißt's linke Maustaste drucken. Ich druck die linke Maustaste, dann knallt er mich an. Ja, aber ich verstehe nicht, warum das jetzt so hängt. Ein Schmarrn. Grafikkarte. Nein, die ist nicht. 160 FPS, 40 Prozent. Grafik, ist nicht zu 100 Prozent ausgelastet. Das Internet. Na gut, dann ist Internet. Ist die LAN-Party heut schon? Nein. In 3 Wochen. Alter. Geht mir jetzt schon wieder auf die Nerven. Ja, jetzt müssen wir vielleicht nicht doch die andere Methode machen. Wart, ich geh mal rauf. Geh du mal rauf, wo ist sie? Unten rein. Ja. Ah, da muss ich rein, okay. Hey, jetzt bin ich in der Küche. Wo bist du immer hin? Wart einmal. Ja, da, wart einmal. Nein, bleib da drin. Ja, wo rennen die hin? Die rennen ins Wohnzimmer, oder nicht? Gibt's da noch einen Weg? Ich kann an der Tür klingeln. Sollen wir an der Tür klingeln? Mhm. Someone's at the door. We're not expecting anyone. Jetzt bin ich gespannt. Honey, come with me. Okay, Vincent got their attention. I should find a way to ambush them. Ich steh an der Tür. Get back! Who the hell are you? Damn criminal! Oder so, ja. Ja. You're gonna pay for this. Careful, honey. Just calm down. You're gonna be fine. They can't get away with this. Look at us. We're not gonna hurt you, I promise. We'll be out of here in no time. Damn criminals. All right. Let's find some new clothes. Ja. Yeah, and I saw a truck in the other barn. We should check it out. Good idea. Ich hab jetzt a Knarre. Good idea. Grafik jetzt nochmal umstellen, ja. Er kann Klavier spielen. Ich glaub, dass das wieder so ein Ding bringt. Damn it. Nice. Das ist bestimmt wieder. My wife always says that I don't look good in hats. Das ist verspielt. Damn it. I look like a hillbilly. Schaut gut aus. Wir müssen nur 25 oder 30. For the love of... Oh, come on. Fuck! Damn it. Schaut doch voll besser aus. I look good. Okay, yeah. Also der Hut steht ja. Ach, abbrechen. Am Arsch. Wo bist denn du? Ich hab Klavier gespielt unten im Wohnzimmer. Was kann man sonst noch tun? Da kann ich mich hinsitzen. Looking good, man. Hat am Schnauzer gemeint. Hey, Vincent, let's change clothes. Hey, my grandma had one of these. Hey, Vincent, change clothes. Was kann ich da machen? Anrufen? Wählen, linke Maustaste. Mein Rüstner. Was denn? Hello? Hello? Vincent, is that you? Vincent, bist das du? Ja, aber jetzt hast du uns verraten. Kann gut sei. Looks freshly made. Ein Keks. Ja, willst du mal ausprobieren? Let's help them with the dishes. It's the least we can do. Ich wosch ja noch ein wenig an. Dreckige Geschirr. Ja. Kannst du da in die Klamotten uff, oder? Ich weiß nicht, was er jetzt tut. Ah, ja. Schau hier. Das war nämlich nicht schlecht, glaube ich. Ja. Den Ding hast du auch. Wo muss ich da hin? Uff? Mhm. I always wanted to learn how to sew. Wo waren die Umkleide? Da, oder? Umziehen. How hard can this be? Keep still. Shit! Scheiße. Ja, gehen wir zum Truck, oder? Okay, let's get it right this time. Okay, ich kann das nicht. Garten bauen. Gibt's sonst noch irgendwas, was man machen kann? Da ist noch ein Spiegel. Still got the looks. Da ist anders. I can't believe these were actually used in wars. I knew it. It's only decorative. Reine Dekoration. Oh, schade. Ja. Nicht schlecht, gell? Ja, wo steh mal? Ja. So. Wo haben sie gesagt, in der Scheune? Klavier. So, da ist noch ein Radio. Kann man jetzt hinsitzen? Was ist da? Huh. I wonder what these old folks read. Das ist ein Pferdl, oder? Kannst du jetzt Lust noch frei. Hi, buddy. Want some hay? Ha, gib ein Heu. Nom, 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 nom. Da noch etwas, noch irgendwas machen jetzt. Might as well give them a hand with the dishes. Ja, spül wir auch noch mal kurz ein wenig. Why don't they let you stay outside on a warm day like this, huh? What's cooking over here? Noch ein Bratwürstel noch. Ja. Ein wenig. Soll ich vielleicht noch irgendwo ein Wegbier? Schnell Let's see what they have. Milk. Milk. That's good for the bones. Boah, schau hier. Schau hier. Was denn? Ich hab Milch aus dem Kühlschrank getrunken. Milli. Milli. Was steht denn in der Zeitung drin? This fucking war, man. Ah, Vietnamkrieg, schau hier. Ist aktuell. Oh. Wart, Klavier hast du gespielt, gell? Oh. Ja, mitgenommen. Alter. Verspielt. Verspielt. Da dann wieder reinkommen, ist schwierig, gell? Yeah. Damn it. Fuck. Almost there. Damn it. Fuck. Almost there. Ach Gott, na. Was treibst denn? Fuck. Wie soll denn das gehen? Ja, eins, zwei und drei drucken, wenn die Punkte in dem Kreis sind. Aha. Hufeisen werfen. Almost there. Ja, hey, du leckst. Ja, ein Stammbeutel. Perfect throw. Okay, du hast Klavier spielen gewonnen. Dann muss ich die beim Hufwerfen noch besiegen. Alter. God damn it. Wo bist denn da hin? God damn it. What a throw. Wo bist denn du? Oh, perfect throw. Man, rolling around in mud all day must be pretty nasty. Oh, Schießschwendel. I knew it. Smells like shit. Bin nun getrennt. Cool. Sauber. Deine Verbindung zu deinem Mitspieler wurde getrennt. Oh. Haben wir überhaupt noch live? Ja. Okay. Livestream geht noch. Jetzt mir wahrscheinlich wieder alles von vorn machen. Ich hoff's net, ich hoff, dass ein Zwischenspeicherstand war. Ich glaub nämlich net. Akzeptieren. Diesmal können wir ja Pferd da rauslassen, wenn es ist. Ja, probieren wir das einmal. Dann haben wir beide Sichten gesehen. Ah, da. Ah, Trucking, okay. So, ich muss dem erstmal kurz noch meine Schnauze hinmalen. Looking good, man. Jetzt gehen wir aber gleich zum Truck. Ja, aber eigentlich musst du ganze Achievements noch mitnehmen. Warte, wir haben uns nicht umgezogen. Ja. Das dürfen wir schon noch machen. Hey, Vincent, let's change clothes. Du kommst hier nicht rein. Doch, jetzt geh weg. Na. Geh einen Schritt viere. Ah, hat er nicht hingehört. Wo ist denn der Schlüssel? Hast du den schon gefunden? Was für Schlüssel? Für den Truck. Was nur zum Truck heißt. Ich glaub, dass du keinen Schlüssel nicht suchen brauchst. Ich glaub, dass er der rechts unten steht jetzt da. Genau. Nicht links, da hab ich nämlich nicht gesehen in der Scheune. Oh, wie möchtest du denn da aussuchen? Hufeisen werfen. Was, da ist Hufeisen werfen? Hä? Geht das? Shit! Oh, shit! Goddamn cat. Ja, das ist eine Katz. Miau. Crap! Hä? For the love of God. Shit! There's no way you're beating that. Oh, schau her. Mit das. God damn it. A gas canister. How handy. Perfect throw. 6 Punkte. I wanna see who 11 Punkte. 16 Punkte, schau her. So geht das. Nimm den Benzinkanister mal mit, gell? Ja. Warte, da ist etwas gewesen. Geh nochmal zurück, geh nochmal zurück, geh mal nur zu der Bullock hier. Da war was. Oder was? Ich glaub, da war irgendwie so ein gelber Punkt. Na, vorn beim Werkzeug? Ah, nicht. Ah, nicht. Okay. Da, Holz hacken kann ich. Might as well help them out. Ja. Mindestens. Schafft man nichts, brauchst jetzt mich, oder? Hey, Vincent, get over here. I need some help. Ja. Steh auf den Benzinkanister drauf. Bei dir schon, ja. Vincent, come. Ne, bei dir. Meine Ansicht bist, also. Oh my God, it's a piece of junk. Im Splitscreen hab ich die nix, bist nicht draufgestanden. It's not that bad. Meine Ansicht vom Splitscreen schon. Also jetzt darf ma das Ding noch herrichten. Hey, it's even missing a wheel. Nah, I'm sure there's a spare around here somewhere. I don't know, man. It's not like we have a choice. Sure beats running on foot. Let's fix it up and we'll be out of here in no time. All right, fine. Gut, dass ich en Benzinkanister schon mal mitgenommen hab. We'll need a new tire. Let's look around and see what we can find. It looks like the battery is out of juice. Batterie is aa dot. This could probably lift the car. Ready, Leo? Hebeeisen leg ich schon mal hinten her. Radkreuz hab ich, ja. Fasten a new tire. All right, the tank is full. What's next? Legen wir schon mal da her. Is da irgendwas Hey, Vincent. I see a tire over there. Let's find a way to get up there. Kommst du? Einfach, du musst di da dranhängen, wahrscheinlich. Okay. Ah, ja, aber jetzt wieder auf die andere Seite nochmal da musst. Ja, fahr mich um. Wie lang kannst du denn hängen bleiben? Fahr einfach weiter. Auf so was hab ich grad gewartet. Wie viel Kraft hast du? Das ist, ja gut, jetzt muss ich grad runter, was wollt ich schon sagen? Du musst wahrscheinlich grad runter. Ja, noch nicht einmal Felgen. Doch, da liegt einer drunter mit Felgen. Die ist neu und dann ist sie hie. Ja. Ja, genau. Aufs Auto drauf. Genau, voll aufs Auto drauf. Warte, jetzt muss ich die wieder umfahren, oder? Nein. Ja, wow. Hätt's ja nicht gleich raufgehen können. Aber ich weiß auch nicht. Batterie schon gefunden? Nein. Let's find something to lift the car. I bet we can use this to lift the car. Brauchen wir noch nicht. All right. Now it's attached. All right, We just need to find a lug wrench to fasten it. So. Han ja nur. Ah, nicht über Kreuz angezogen, mein Gott. Wir haben ja nur drei von fünf festgezogen, gell? Eben, ja. It's not gonna work. We gotta lift the car first. Du musst raus da. Ich heb an. All right. Now we can roll it at least. Schieben. Ja, zu dem Bullock schieben wir's jetzt oben, weil wir Saft brauchen. Whoa, whoa, whoa! What happened? Jetzt ist er hie. Did you let go? I didn't let go. Did you let go? Whatever. Let's go get it. Glück gehabt, dass wir nicht zusammengestangelt haben. Unser neues Auto. Jumpen, auf geht's. These jumper cables might refresh the battery. Just gotta open the hood. These jumper cables might refresh the battery. Just gotta open the hood. Jetzt kann ich's mal. Immer gefahren. Hey, Leo, try starting the car now. Whoa. Ah, geil. Oh, shit. This piece of junk. Der läuft. Er schnurrt wie eine Katze. Der schnurrt wie eine Katze. Sometimes you just gotta have a little faith. Wie lang haben wir ihn schon? Faith, huh? 24. Next time, just trust me, okay? Yeah, right. Yes? No, I don't know. It was a while ago. We need your help now, officer. Okay. Ach komm. Hurry up, please. Wie haben denn die da, wie haben die da rauskommen können? Thank you. Ich weiß nicht. Are the police on their way yet? Hätten wir das Kabinett irgendwie durchschneiden können? Okay, I'll go take care of them. No, just stay here. It's all right. Just wait here. I'll be fine. Oder nein, Pistolen. Filthy scum! Oh shit! Take cover! You're gonna pay for this! Come on, let's go! Yeah. You drive! Come on! Come on! Yeah. Du fährst. Come on! Go, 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 go! Oh nein, jetzt ist es wieder so wegfahren und schießen gleichzeitig. So viel Munition hat er denn nicht mehr drin in seinem Revolver. Ma. Die haben bestimmt ganz viel Polizei. Hey, Mason! We got cops coming! Step on it! Oh nein, ich muss schießen. Oh. Na, ich muss schießen, du musst fahren. Get this piece of shit going any faster! Just sit down, Leo! You're gonna fall off! All right! Here we go! Gut, dass ich so viel Munition dabei hab. Here they come! Hold on back there! Just focus on driving, man! I'll keep them off our backs! Alter, was ist das? Ja. Und Need for Speed ist das. Alle. Try to hold them back! I'm trying, I'm doing my best! Also, du musst den Motor einschalten und darfst nicht auf die Leute schießen. Out of the way! Out of the way! Oh shit! This is gonna be tight! That was a close one. Da musst du mich erst einmal nachladen. Hallo. Jetzt. Ja, was tust du? I'm fine, I'm fine. Keep going. Darf ich, darf ich, darf ich? I'm not giving it that easy. Ja, weiterfahren. Ich hab eh drücken müssen. Einfach fahren. Entscheid di für ebbs. Ist vielleicht nicht. Jetzt raucht er schon. Haben wir wieder wegkommen wieder zum Auto. Keep going, come on. Fahren wir wieder Richtung Gefängnis. Fahren wir den ganzen Berg, den wir runtergegangen sind, fahren wir jetzt wieder auf. Das ist Tunnel. Da rein. Where did all these cars come from? Out of the way! Alter, ich seh schon nicht mehr, wo wir die rammen. Goddamn car can't go any faster! Ramm nicht so viel. Come on, Mason! Ich ramm doch nicht. Warum bist du jetzt so oben? Keine Ahnung. Weil Leo bin ich nicht. Hold on back there! This might get bumpy! I can't hit anything while you drive like an ass! I'm doing my best over here! Alter, die Steuerung zum Schießen ist echt scheiße, gell? Oh, verdammt. Oh, jetzt haben wir hier. Ah, God damn it! You okay back there? What do you think? You drive like an idiot! Alter, da sind zwei Polizisten. Trying my best here, God damn it! Drive better! Siehst du, du kannst doch nicht schießen. Ja, die blockiert mich. Obacht, Spikes are out! We got him now! All units to the South River Bridge! Nagelbahn! Der Reifenschlauch. Jetzt haben wir eh wieder reingebucht, oder? Stop! You're under arrest! Stay where you are! Freeze! You okay? Stop! Yeah, yeah! Let's go! Come on! Get those bastards! Die haben nicht so wie in GTA, dass die einfach zurückschießen. Ah, doch, die schießen schon. Alter, jetzt sind wir auf einmal übereinander. Shit! Mason, let's take the boat! Come on! Vincent, get over here and help me with this boat! Du musst von hinten aussteigen, nicht von vorn. Und bitte zurücklassen. Oh nein, jetzt ist ja das Links-Rechts-Paddeln. Oder? Keine Ahnung. Bestimmt. Okay, doch nicht. Nein, wir treiben einfach nur. Okay, keine Polizei. Where the hell does this river take us? I have no idea, but the further away, the better. Yeah, I guess you're right. The further away. Ach so, ja, jetzt müssen wir beide paddeln. Ohne dass wir gegen die Steine hauen. Sonst gehen wir unter sogar, oder wie? All right, start rowing. What? We need to get going. Hey, Vincent. Yeah? I think I saw something in the water. Ich glaab, wenn ich einfach hin und her wechsel, dann passt das. Du einfach auf einer Seite paddelst. What do you mean? There are no sharks in this water. How do you know? Ich glaab, dass wenn du auf einer Seite sitzt und ich, dann gelangt's, ja? You're a clever guy, Leo. But I really saw something, though. Hilf mir mit. Probably fish. Yeah, whatever. Fish. Oder? Ich druck. Probably salmon. You know what? Du nur? It could have been a crocodile. Seriously? I don't like crocodiles. Well, watch out then. Hör mal auf. Nicht, dass du so mittreibst. Hey, Vincent. Yeah. Jetzt du wieder. You think there are any bears in these woods? There are probably bears in these waters, Leo. Ha! Like I'd believe that. Komm mit, komm mit. Boah, das wird knapp. Das wird knapp. Nein, wird nicht knapp. Ich scheiß in die Erde. Um mich, um mich! Okay, jetzt hammer dran. Um mich hammer. Okay. Haltbarkeit haben wir einiges. Rechts, rechts. Nein! Wie kannst du so schnell durch? A und D. Und nochmal. Wieder hin. Und nochmal. Alter, da gehen wir jetzt hier unter. Ich glaab, dass da Errungenschaft gibt mit. Oh. Hey, watch out, some rough streams up ahead. Ja, Alter, wie soll ich denn das machen? Ich glaab, dass wirklich einer auf einer Seite sitzen bleiben muss. Ja, aber dann gab es nicht die Möglichkeit, dass du hin und her wechselst. Aber ich glaab, wir haben es geschafft. Yeah, sure. Aber ich glaab, dass du wieder, aber gerade so, schau mal auf die Haltbarkeit. Ja, das macht nichts. Hilf mir wieder. Einfach, nee, nee, nee. Too soon, Leo. Look straight ahead. Ich glaab, wir haben trotzdem. Holy shit! Ja. Ich glaab, das war Absicht. Nein. Oh, verkackt. Meinst? Ja. Nein, wir haben wieder voll. The rest is just a smooth ride. I think you spoke too soon, Leo. Look straight ahead. Meinst du, dass es da Errungenschaft gibt, dass du das schaffen musst, ohne dass du den Schaden kriegst? Ja, freilich. Bleib mal auf meiner Seite. Da musst du auch schon mitziehen. Left, left. Oh. Hey, right, right, right. Warum paddelt deiner so schnell im Gegensatz zu meinem? Bist du ein wenig älter wie ich. Ja. Okay. Alter. Waterfall, waterfall! Haben wir jetzt wieder um? Nein. Ja. Paddel, paddel, paddel. We're not done yet. Jetzt. Oh. Da geht das Tor, da ist das Tor. Und um. Um, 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 um. Watch out for that rock! Watch out! Oh. Um, um, andere Richtung. The fuck? Alter. Ja, da sind wir dagegen. Nicht einmal. Jetzt kommt der Wasserfall. Ja. Da haben wir das sowieso hin. Schau, wie viel Stunden was wir haben. Bitte. Tschüss. Ja, ist klar. Vincent! Mhm. Yeah, I'm coming. All right. Okay. Ich möcht sehen, wie du fallst. Sowieso. Was jetzt auslassen? Nein. Nein. Ich glaub, das ist das vom Spiel so gewollt. Aber diesmal. Come on, grab it! Und entweg so. Filmszene. Filmszene. You okay? I'm okay. Let's get out of here. All right. Okay. Dann tät ich sagen, Jetzt warten wir noch kurz. Schauen wir noch die Cutscene. What a view, huh? Yeah. So, what happens now? Look, I know what you're thinking, but going after Harvey won't be easy. I know, but I'm going after him, with or without you. You want to end up dead? I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him. You never told me, Leo. What is your story with Harvey? Before I got busted, me and Harvey made a huge score. Bank job? Es ist nur die Frage, wann die letzte Mission ist, gell? You ever heard of the Black Orlov? Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Kann nicht passieren, das ist das Problem. It's all there. Count it. Looks about right. Of course it is. You can always trust me. I'm not trusting nobody, my friend. Was für ein Kapitel haben wir denn hier? What do you think? It's heavier than I thought. It is. Pleasure doing business with you guys. You too. Give me the case! What the fuck are you doing? Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now! Scheiß Verräter. It's nothing personal, it's just business. Give me the briefcase. Okay, wir haben jetzt ein Kapitel 2 von 5. Next thing I know, I'm surrounded by cops. That's rough. I'm sorry. Oh, trust me. He's the one who's gonna be sorry. I'm making things right for me and for my family. For the family, bro. So do you know where Harvey is right now? No one fucks with the family. Ray. He'll know for sure. So? What are we waiting for? Let's go after him. You really want to take Harvey down, huh? Like I said, with or without you, I'm going after him. Okay. All right. Where can we find this Ray guy? Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. Ah Gott, na. Ja, kommt wieder eine Cutscene. Der kleine Bub ist sehentlich gelangweilt. Don't go too far, Alex. What is it, honey? What's wrong? Oh, shit. Alex? Alex! Oh shit, here we go again. Ja, genau. Leo, can I ask you something personal? Yeah, sure. How do you and your wife manage to stay together in this line of work? We've always been together. You know, she knows me better than I know myself. I was 12 when we met at the orphanage. Kann ma das jetzt irgendwie pausieren oder so? Kannst du Escape drücken oder so? Da komm ich grad ins Menü, aber es läuft im Hintergrund weiter. Ja. Hab ich grad probiert. I barely remember them. Besides, I was fortunate enough to have Linda. She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit. It's always been us against the world. Still is. No matter what. That's just how it is. Sounds great. Wenn du meinst. Kommt bestimmt wieder e Cutscene. Sag ja. Jetzt haben wir den Trailerpark, wo's wohnen. All right, keep an eye out for my family. It's a woman and a boy, about this size. You don't know where they live? They had to move while I was inside. I see. Let's just have a look around. I'm sure we'll find them. Yeah. Life looks rough out here. You got that right. Und ob wir die Familie finden und wie die ausschaut, das sehen wir in der nächsten Folge. Danke fürs Zuschauen. Mr. Fancy Pants with a college degree and a banking job? Bis zum nächsten Mal. Und schaut auf Social Media und so weiter vorbei, ne? Wisst ihr. Should be happy. I'm great to be around. Keep telling yourself that. Alles unten markiert in der Videobeschreibung. Anyway, let's find your family.